Słuchaj, kukurówku masz. ja No i też Pesio. Jalem sem nie jeho tvar. Spodok mu schodnic, dá vyvolať a keď mi bude pýtať, kto je to je najstarší brat. Ja moram da mu te pivo cepli co nukaj. Patrz, i po te pivo co cepli nukaj. Da Lonzo. Rok što ja i pod tamtu. Pod pivo. U chladnički pivo No i. to co miał te rękę, byś się sobie nadyszał na ziemię. Co byś się zrobił? Jubi modrili, odzygaj mnie raz. Tato działał, mure, tato jest tu. Ale krásna Audina. No pakur, idziemy hej. Dobra. To tak, nie ole. Ale Maciu, čom si nie kupił absolut? Bo ja mi kolaps nie pijem, ale mi nic vážal do tej hlavici. Niečumice, chlapče. Podaj si niekde. Keď už teraz nečuješ, že by si nečul už. No ale mora, ale powiedz prawdę. Słamem ci. Ale chorota, ale teraz się Roma nie pejsie na pleście, ale prawdu. No. Od serca. Podzigał ce chlop. Znam jak się mi narodził, ty, More, zbędzie mu to absolutku, more, tam absolutku. Idź mu more po absolutku. Idź po idź, absolutku. po cicho ma pošlem do Watykanu. Idź, drobec mój. Ty nie Wiktorov, syn. Brat mój, chłopie. Brat, a Kelio moja? Idzie się, tak nie. Twoja mamočka by się chodzila do Watykanu modlić różeniec pre tebe. Do rana bym z nim spał. Musielo by z nього kapkać infuzja jak na urgence. Dobry wieczór, cieto moja. Spluwam mam. Ale ja це чула, że Słuchajcie, kiedy budete spluwać z oczy, nie plujcie mnie ojca i syna. Simice rodziła z tym cieli. але а з чим городила? Spod koncertu. Do motora mi nie siędziesz. Mornie, że się pościka. Tak mi spluwał kamaratu i z oczy. Ja urazu. Simice rodziła z tym cię seliczim, a żeby cię krew pobiła. Cygan szol nie hawarował. Hawarował, mozog wybił. Mozog mu pletli jak pleca plecenku. Tak było. Pejdę szatka. Na kogo? A na to żabu. Patryk, to tu wodą mu przyniesie, nie absolutku, ale wodno jak u chyziu ci predawał. Absolut! Prišli si kúpiť chyžu do Pavlovsky a prišli na anglický Mercedesu. No a oni na mne budí, ktorá chyža napred, tá poc. Tu je školka a takový vedľa. Zavolal mi ho na cinter. Patrz, jaká plana chyža. 110-000 obraz, 70 bolesný stůl, ladnička z dvoch bokov mraží. S pištolem po mne cigan štríľal. Ale nie trafił cię. Ja mu kazal, jak mi nie dasz 50 korun, budeš pić, daj mu hej. Tak było. Nie, mama žichuj. Chodzenie, panie. Ale czekaj, bo przyjdę motor. No, To człowieka nerwi dawał. tu ci oce świži švedov. Ujcu możemy podzigać. Może. Wyród cygaretu. Z marmaladu se čuchać. Ore, Peciu. Wyród cygaretu, bo daj się chorobu mał. Šav drobec, kuc. Ovo wejdę ty teraz. Do Wiktora, mi tam. Salamem ti. Węsak zachodzi. Nie mam. Mama ci da swój. Jej, more, tato dziawał cyganu. Iwan, w ogóle.